Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вавож ёросын котькуд Вормон нунал азьын вашкала туспуктэм вожвылъяськон ортче. Валтӥсез отын — ожгарчилэн улон-вылонэз, тушмонэн нюръяськемез сярысь ивортыны. Кутскись фермеръёсты ужзэс азинтыны элькун туэ но юрттоз. Солы асьме коньдэтын 16 миллион манет уксё чакламын. Эшшо 35 миллион манет пала висъялоз федерал центр. Азьвыл гурт контора юртын дышетско туннэ Завьял ёросысь Совхозный черкогуртысь нылпиос. Куашкан калэ вуэм школае соос мырдэм тэро. Али черкогуртын выль школа пуктӥське. Полицие ужаны лыктэм егитъёслэн туннэ сӥё-дано нуналзы вал. Вормон нунал азьын 30 егитъёс присяга сётӥзы. Элькунлэн тӧроез, кун пуш ужъёсъя министр но МВД-ысь ветеранъёс азьын эрикрадэз утьыны но катъёсты чакланы кылзэс сётӥзы. Та егитъёс ӝыны ар ӵоже МВД-лэн дышетскон центраз тодон-валан люказы. Табере соос патрульно-постовой но участковой службаосын, ГИБДД-ын, уголовной розыскын тыршозы. Соос кадь ик йӧноесь 500-лэсь ятыр милициын ужасьёс 41-тӥ арын кошкизы фронтэ. 380-эз ӧз берытске. Туннэ но полицилэн радаз кышкасьтэм ужасьёс лыкто. Элькун тӧро Александр Соловьёв вазиськиз соослы. Обязывает всегда помнить, какую высокую цену заплатила наша страна за свою свободу и независимость. И обязывает быть достойным отцов и дедов. Вормон нуналэ Ижкарысь валтӥсь урамтӥ шоркарын улӥсьёс Быдӟым оже пыриськем чыжы-выжыослэн туспуктэмъёсынызы вамыштозы. «Быронтэм полк» акци таяз радэ куинетӥзэ ортчоз ни. Ижкарысь печать салонъёсын та вакытэ ужзы пӧзе. Нуналаз ог 20 адями атыкай оже пыриськемлэн туспуктэменыз штандарт лэсьтыны курыса вазиське. Ужзы капчиосыз пӧлысь ӧвӧл, ожгар туспуктэмъёс туж вужесь, погмаськемын. Соосты А3 форматозь бадӟымато, ожгарчилэсь нимтулзэ гожто. «Быронтэм полк» акцие пыриськисьёсты нимысьтыз пусъён уг ортчы, отчы лыкто сюлэм куремъя. Кылем арын 4000 пала адями пыриськиз ке, туэ чакланъёсъя 6000 пала мылкыд карисьёс люкаськозы. Историез улӟыто туспуктэмъёс пыр. Вавож ёросын котькуд Вормон нунал азьын вашкала туспуктэм вожвылъяськон ортче. Котькуд мылкыд карись пинал быгатэ аслаз уженыз пыриськыны. Валтӥсь куронъёсыз — ожгарчилэн туспуктэмез но улон-вылонэз, тушмонэн нюръяськемез сярысь ивортыны. 12 ар ӵоже ёрослэн узыр история шыкысэз люкаськиз ни. Вашкала туспуктэм вожвылъяськон тулыспал толэзьысен ик кутске. Ортче со кӧня ке люкетъёсын, нош Вормон нунал азьын йылпумъянъёс лэсьто. Конкурсэ ыстэм уж котькудӥз аспӧртэм но дуно луэ. Вавож ёрослэн лулчеберет шыкысаз тросаз гуртъёсысь ивортонъёс, мультимедийной ужъёс пыремын, дауръем туспуктэмъёс люкамын. Пиналъёслэн ужъёссы возьматӥсько ёрос газетын, но брошюра потто дышетӥсьёс асьсэос, тӥни сыӵе «Старая фотография» нимаське соос. Пиналъёс куке вожвылъясько, соос возьматыны кулэ мультимедийной проектъёссэс. Соин ик мультимедийной тӥни со архив но, со тоже тросгес но тросгес луэ. Вавожъёс данъясько ожгарчиосынызы. Ёросын Совето Союзысь куинь геройёссы. Котькудӥзлэн аспӧртэм улон сюресэз, тодэ ваёнъёсыз. Огез соос пӧлысь, Павел Кривокорытов, Быдӟым ож сярысь фильм лэсьтон уже но пыриськиз. Книгая сое лэсьтӥзы со, потому что книга поттэмын 300 вылетъёс сярысь, лётчик улэмын ке со. Соин сое как консультанта всё-таки поттӥзы, шедьтӥзы. Ленинградын со улӥз, Санкт-Петербургын, алигес улӥз 2015-тӥ арын. Совето Союзысь геройёссы огез но улэп ӧвӧл ни. Дано ожгарчиоссы сярысь трос ивортонъёс шедьтэмын-люкамын ке но, ваньмыз ӧвӧл на, шуо вавожъёс. Та вакытэ Быдӟым ож солдатъёс сярысь тодэ ваёнъёсты люкан, архив ужкагазъёсты бугыръян уж азьланьтӥське. Александр Бикузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дано улосчимылэн, быдэс дуннелы тодмо конструкторлэн Михаил Тимофеевич Калашниковлэн юбилеезлы дасяськон кутскиз. 2019-тӥ арын солэн вордскемез дырысен даур тырмоз. Нырысь валысь чакламъёсъя, оргкомитетэн Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Дмитрий Рогозин кивалтоз. Ми оскиськомы, что музей, Михаил Тимофеевичлэн музеяз но экспозициез выльдыны коньдон быгатомы шедьтыны та проект пыр. Собере милям предложениемы вал, милям министерстволэн самой главноез, мон валамъя, Со основной башня Ижмаша шуиськом объектэз, памятник федерального значения. 2016-тӥ, 2020-тӥ аръёслы юнматэм «Доступная среда» элькун программа сӧсыръёслы могӟетъёстэк котькуд ужъюртъёсы вуыны луонлык кылдытэ. Берло вить ар ӵоже со программа улсын 151 мерлыко юртъёс сӧсыръёслэн куронъёссыя тупатэмын. Солы 448 миллион манет кутэмын. 2015-тӥ арын элькун коньдэтысь 75 миллион манет висъямын 58 ужъюртъёсты тупатыны. Соос пӧлын эмъюртъёс, лулчеберет дышетон юртъёс. Удмуртиын 112 сюрс пала сӧсыръёс уло. Программая лэсьтӥськись объектъёс ӵемысь вань инвалидъёслэсь кулэяськонъёссэс лыдэ басьтытэк пуктӥсько. Кылсярысь, коляскаын ветлӥсь сӧсыръёс понна пандусъёс вань. Нош адӟисьтэм но кылӥсьтэм муртъёслэн тунсыкъёссы лыдэ басьтымтэ. Со сяна, ужъёсты быдэстыку трос чыры-пыроосты чаклано. Ӧсъёслэн пасьталазы, пандус вылэ тубонлэн ӝуждалаез, ӧс кусыпъёслэн но бордюръёслэн ӝуждалазы, вань-а кутӥськонъёс. Сӧсыръёслы туж кулэ луись ёзъёсты чакланы ӵемысь люкетэ интыосысь ӧнерчиослэн тырмыт тодымтэзы. 1 миллион тонна йӧл поттыны ужпумез быдэстон понна Удмуртиысь коньдэт туэ 200 миллион манет висъялоз. Возёсъёслы пудо гидъёсты пуктон но выльдон понна субсидиос сётозы. Соос скал уллёез 3000 йырлы будэтыны кулэ. Выль гид пуктон пудо уллёез ӧжытсэ ньыльмослы будэтӥз ке, возёсъёс одӥг пудо интылы 50 сюрс манетозь басьтыны быгатозы. Нош вуж гидэз тупатӥсьёс 35 сюрс манет басьтозы. Со сяна, быдэн 10 сюрс манетэн юрттэт сётӥськоз пудо йырзэс будэтымтэослы но. Вуоно арын Удмуртиын 820 сюрс тонна пала йӧл кыскыны чакламын. 2020-тӥ арын 1 миллионлэсь трос. Со понна скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрслэсь ятыр йырлы будэтыны кулэ. Кутскись фермеръёслы ужзэс азинтыны элькун туэ но юрттоз. Солы асьме коньдэтын гинэ 16 миллион манет уксё чакламын. Эшшо 35 миллион манет пала висъялоз федерал центр. Озьыен, 20 пала грантъёс кутӥськозы. Нош кызьы меда ужзэс радъяло азьвыл аръёсы юрттэт басьтэмъёс, Глазов ёросэ вуылыса тодӥз Роман Вагинов. 2012-тӥ арын Андрей Третьяков, кутскись фермер, федерал программае пыриськиз. Кунэн висъям миллион манетэн техника но 50 йыр ыжъёс басьтӥз. Быръиз асьме дорын поттэм вордэмъёссэ ик, соос асьме инкуазьлы дышемын ни, ужаны капчигес, шуэ ужбергатӥсь. Та программалэн пайдаез тросгес мед луоз шуыса, со вӧзы кулэ вылэм дунтэм кредитъёс но, малпанзэ шарая фермер. Ой, не знаю, кыӵе ке но должен кредитъёс но луыны. Ну, кредитъёс подъёмныесь мед луозы соос, или юрттэт кыӵе ке но. Вот. Коньдонэн секытгес, техника но, марым но, гид но пуктыны маке кулэ луэ ке, дак коньдон уг ок но. Гид пуктэмды потэ на? Да, гид пуктэм потэ. Гуртын ужаны мылкыд карисьёслы элькун туэ но юрттоз, оскыто кивалтӥсьёс, но кылем арлэсь лыдпусъёс ичигес. Озьы грантъёс басьтыны быгатозы 13 кутскись фермеръёс но куать семья ферма кылдытӥсьёс. Та лыдпусъёс элькун понна ичиесь. Гуртэ калык мед лыктоз, егитъёс мед интыяськозы шуыса, ужез ньыль-вить поллы кужмоятоно, шуэ Глаз ёрослэн тӧроез. Я считаю, что нужно, конечно, увеличивать именно на индивидуально. Люди займутся. Вот в городе стало меньше работы, возвращаются в село и займутся, если будет реально тоже поддержка именно и сбора молока от населения, чтобы его реализация была. Грантлэн быдӟалаез сярысь верано ке, берло аръёсы со 1 миллион манетысь 1,5 миллионозь будӥз. Куинь арлэсь ятыр ужась фермеръёс 5 миллион манет пала кун юрттэт басьтыны быгатозы. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт Кенеш» огазеяськон Можга кивалтӥсьёсын тупанкыл юнматӥз. Удмурт азьветлӥсьёс карын но ёросын дышетон, эм, лулчеберет но мукет ӧръёсын воштӥськонъёс радъян уже пыриськыны быгатозы. Удмуртлыкен герӟаськем вань ужпумъёсты эскерыны кенешчиос пыриськыны быгатозы. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешонэз Можгаын радъяськиз. Мерлыко азьветлӥсьёс пумиськылӥзы кар но ёрос кивалтӥсьёсын, дышетӥсьёсты дасянъя колледжысь ӧнерчиосын кенешизы. Тодады вайтом, Можга карысь дышетсконни покчи классъёсын но нылпи садын ужасьёсты дасянъя одӥгез луэ. Соин ик саклык колледжлы бадӟым. Пусйымон, аръёс ортчемъя но татын шор ӧнер басьтыны мылкыд карисьёс уг кулэсмо. Колледжамы али берло 15-20 аръёсы, наверно, проблема сыӵе ӧй вал, кытысь пиналъёсыз люкано, дасяно, милям котькуд аре конкурс. Конкурс, дышетскыны татчы пырисьёс трос, тани туэ милям конкурс вал 3,5 адями. Дышетӥсьёс пусйемъя, берло аръёсы удмурт группаосы но анай кылзэс ляб тодӥсь нылпиос вуо, калык гуртысен ӟучомыны кутске. Но валтӥсез шугъяськон — удмурт кылэз дышетон вылысь шор ӧнер сётӥсь ужъюртъёс понна учебникъёс чакламын ӧвӧл. Ми ужаськомы школаослы гожтэм учебникъёсын яке вылӥ дышетсконниослы гожтэм пособиосъя. Яке ӟуч кылысь удмурт кылэ, тани тужгес но методика, удмурт кылэз дышетон методика дисциплиная берыктоно луэ ӟуч учебникысь разделъёсты удмурт кылэ. Удмурт Кенешлэн исполкомезлэн ёзчиосыз удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёсты дасянъя ужпумез сак чаклало. Берло вакытэ паськыт вӧлмем оптимизация улэ гинэ медам сюре вал. Но кивалтӥсьёс буйгато, йӧскалык ӧрын ужасьёсты дасянъя умой пала гинэ воштӥськонъёс чакламын. Прорабатываем вопрос, чтоб такие гимназии были на юге Удмуртии, в частности, в Можге, под патронажем как раз Можгинского педколледжа, и на севере, наверное, в городе Глазове. Вот сейчас мы это всё рассматриваем, считаем, просматриваем, какую форму это будет иметь образовательные эти организации. Пумиськонын ик Можгаысь колледж, Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиен ваче огкылысь ужан сярысь вераськизы. Кылсярысь, туж пайдаё луысал Можгалась студентъёсты шоркаре практика ортчыны ыстылыны. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьвыл гурт контора юртын дышетско туннэ Завьял ёросысь Совхозный черкогуртын улӥсь нылъёс но пиос. Школалэн юртэз куашкан калэ вуэмын. 200-лэсь трос дышетскисьёс отчы мырдэм тэрытэмын. Али черкогуртын выль школа пуктӥське, чакламын со 160 дышетскисьлы. Ближе к Алёшке, чего ты убежал? Вот! Видишь, куда передача? Бадӟым классын дышетскисьёс лэптэмын, физкультура уроксэс ульчаын ортчыто. Спортзалзы пичиен, тупез чыжаны отын луонлыксы ӧй вал. Спортзалзы соослэн актовой зал интые но кутӥське. Ужрадъёс ортчо спортзалын озьы ик. Тоже аппаратураез кулэ отын нуллыны. Вот. Туж со секыт кадь мыным потэ ужасьёслы но. Пуконъёс но, ӝукъёс но нуллӥськом. Асьмеос ик нуллӥськом. Школа юртлэн спортзал люкетэз выльгес шуыны луоз. Гурт контора борды сое ортчем даурын, 68-тӥ арын ӝутӥзы. Нош ачиз контора куать арлы азьвыл пуксиз. Со дырысен нылпиос дышетыны чакламтэ юртын тодон-валан басьто. Тужгес но шимес сэрегзы туннэ понна сиськонни. Со син шорын куашка ни, борддоръёсты коръёсын пыкъяса возё. Милям татын ваньмыз буямын, али, кызьы шуом, пожарникъёс куро ини, медам буям, ӧсъёс луэ шуыса, классъёсын медам луэ обойёс. Соин ик нырысь ик асьме, милям шуг кылдэ август толэзе, гудырикошкон толэзе, приёмка дыръя. Выль школаез гуртын 2013-тӥ арысен витё ни. Со арын гуртын выль дышетсконни пуктон элькун программае пыртэмын вал, нош уж ӧз кутскы. Вуоно араз школалэсь проектсэ юнматӥзы. 160 интылы чаклам кык этажъем юртэз 2018-тӥ арлы вуттыны чаклало. Нош со дыр ӵоже пиналъёслэн лыдзы 280-озь вуоз, сюлмаське школалэн кивалтӥсез. Ученики начальной школы занимаются в отдельном здании по адресу Молодёжная, 1А. Идёт увеличение количества числа учащихся, и учащиеся начальной школы в своём здании не могут быть размещены по той причине, что их становится всё больше и больше. На данный момент их количество 90 человек. Озьы ке но, туннэ дышетӥсьёс пиналъёсын ӵош выль юртэ пыремзэс чидатэк витё ини. Туннэ лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько. Гужемлы нырысетӥ этаж дась луыны кулэ. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Робототехника школаосын. Элькунысь 66 школаосын, нош Ижкарысь 50-аз со ватсаса тодмет сётын мынэ. 56-тӥ гимназиын лего-конструирование вить ар талэсь азьло пыртэмын дышетон удысэ, выль стандартъёс пыӵаны кутскемен. Соя нылпиос кулэ луись тодон-валанъёс асьсэос утчаны, шедьтыны кулэ. Лего-конструирование ӵапак со ӧре пыртыны юрттэ. Али со тодмет технология но информатика урокъёслэн программаязы пыре. Но матысь дыре робототехника предмет сётэ но выжтэмын луыны быгатоз. 4 метрем трансформер кылдӥз Ижкарын. Со лэсьтэмын куштӥськем кортъёслэсь, со сылоз Воткинской шоссе урамын. Мотоцикллэн люкетъёсыз, корт юбоос, питранъёс — ваньмыз мынӥз трансформерлэсь мугорзэ бичаны. Но валтӥсез луиз 407 «Москвичлэн» кузовез. Тонна кыскись роботэз быдэстӥзы Ижкарысь кибашлыос. Ваньмыз ӧвӧлэз ӝыны ар пала дырзы кошкиз. Нош али ужзылы ним малпаны нылпиос пӧлын конкурс яло. Устооссэ кузьымъёсын пусъёзы. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.